Ideoloogiad ei sõdi ainult rauaga, vaid ka propagandaga. Ja üks tõhusamaid propagandavahendeid on kunst. Minu selja taga on üks suurepärane näide sellest. Andrei Jegorovi maal 1940. aasta 21. juuni riigipöördest. Maastikumaalijana tuntud kunstnik sai ilmselt juba 1940. aastal ülesande näidata riigipööret Eestis kui rahvarevolutsiooni. Tegelikkus on teistsugune. Rahvamasside kokkusaamiseks toodi Nõukogude sõjaväebaasides sõdureid, töölisi, 150 sõdurile pandi selga tsiviilriided ja pealtnägijate sõnutsi oli circa 2000 osavõtjat sellel miitingul. Kuid Nõukogude ajalookirjandus räägib sellest kui mitmekümne tuhandelise osaluskonnaga miitingust. Taolisi pilte vaadates tuleb alati olla kriitiline.